IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Agtataripnong ti kabuangay nga Philippine Sports Commission Stakeholders Panel tapno amwen ti kinagpaisuanan iti trahedya nagresulta iti panakalmes iti duwa nga Ateneo players nga isuda Rene Baterbonia ken Divine Adili. Idauluan ni PSC Chairman Patrick Pato Gregorio iti assembly iti PSC office iton malem. Kaduadag iti resource person sa mangilawlawag iti napasamak iti insidente anang kigtot iti pagilyan ken iti basketball community iti Dipaculao, Aurora. Inpekteng ni Gregorio nga timaangay nga panagtitipon ket saan daytoy nga investigasyon no di ket maysa nga fact-finding body no sa dino ti resulta ket makatulong kadagiti opisyal nga agsisyasat manipod Department of Justice ken Philippine National Police. Kanda ti PSC panel nga i-review dagiti paganurutan, protocols ken kadawyan a panagsanay iti collegiate team sports tapno mapapigsa iti safeguards daytoy iti anyaman nga athletic training environments tapno malapdan iti anyaman a kapareho nga insidente. Para iti IFM Sports daytoy ni Idol Joey C. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.